Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Huida hud Tuhani hudul di atas habangsa na tibbo jala namar mulia, jala akkarabuni pahyan na manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala marsijauan nasida songonon, nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamliaonna liat portibion, haleluya. Martang yang mahita, ale di bata si tolusada, di bata ama anak dohoton di parbadia, nama dok molate mahami tuho, ala di topa, di palua jala di parbadia ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni rohamna godangi, saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusudan di bohal nami, tuhara jaumu na di banua gijangi, asa disipu jion nami ho, marhite roha dohot hata nai baru. Amin. Tapuji tuhata maret demahita sian bukit nomor 676 ayat 4. Tangihon hamu mapatik ni minggutta sadarion, ima nanienet sian Lukas bid 24 ayat 10 sia, songonom madido, disuruh doau mamaritahon tu akan atar hurung asa malua, tu akan nama pitung asa marnida, palua wakku akan naginosa gosa, mamaritahon barita tahun para sinirohaon ni Tuhani. Ima sahatna atong rap mangidogo mahita tutuhata debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugo imahami mangulahon naho bartu patik ni. Amin. Tapuji tuhata marit demaita sian bukit nomor 175 ayat sada saat ayat 2. Thank you.
poti madosat tanda godang itu adopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangudihon hami. Asini roham ma di hami. Sai patotong ma di roha nami. Roha hamliateo tuho. O ton di perbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahin ni dosa nami. Roma hom mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata. Ama anak dohoton di perbadia. Amen. Baga-baga taringok tuhasen dosa. Adong do dihita situan ni malim nasongoni. Nahudul siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon. Ro di ujungna akan nasadok ro tu debata. Marhite-hite ibana. Namangolu do ibana totong. Asa ditangyakon nasida. Hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Mare de mahita sian bukit de nomor 110 tolu ayat sada dohot ayat 2. Tabigima hatani di bata nagabe turpuk epistel di parmingguat tasadarion ima sian Roma biddu 5 mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat 5 amanginang tajahama namar sikat soring asadung dipitori hita dalan haporsiaon mardame mahita dohot debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Alai lumo bisiani dope, ay ditahalasod do nang akka haporsuhon, ala taboto do, dihorhon haporsuhoni do, habengeton ni roha. Alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni. Alanunga diusehon tu bagas rohatta, holong ni roha ni debata, marhite-hite tod di perbadia, naong nilehon nai tu hita, ima sahatna, martua doa akan atu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Tapuji Tuhata mari dehita sian bukit de nomor 110 tolu ayat sada ayat 2.
Tahati dakko maha taha porsiaut tai, songon nahina tidakkon ni dongata saha porsiaun sadok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, iman itu buhon ni si Maria, nagi begabeon sianton di perbadia andorang suabubuan, ido tuhata natu manda bernit, di panguhuman ni selatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu di are patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo naso tulusani, disima ibana, manghumi halak nama ngolu dohot namate, au porsia jala adong sadahuria nabadia, huria atau paniala Kristen akan nabadia, dohot di hasan dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabigima vokal grup sian wik opat dohot wik 5.
Tapi gema titing namasa dohok nanaing pamasaun ni Huriata. Shalom. Horas mari. Di keluarga Dwi 4 GSM sekolah minggu. Ukit 6 di keluarga TAB Limbong Boru Sinulingga. Inganan Kampung Cibuana Desa Gunung Masigit RT 02 RW 02 nomor 10 Kecamatan Cipatat KBB. Wi 8 di keluarga Hutahayan Boru Simbolon. Inganan Ki Hapit Barat. Wik 10 di keluarga R Pasaribu Boru Sijabat. Inganan Jalan Kolonel Basturi Blok C nomor 4 Komplek Grand Agila. Wik 12 di gedung sekolah minggu. Hari Kamis tanggal 10 Juni 2025 pukul 10 00 WIB. Wik 1 di keluarga A Nainggolan Boru Lubis. Inganan Jalan Dr. Samratulangi nomor 26 Strip H RT 03 RW 13. Wik 2 ini khusus Wik 2 permintaan. Di keluarga G Pardede Boru Situa Boru Tapubolon. Inganan Jalan Lurah nomor 2 RT 03 RW 03. Wik 3 di keluarga Nyonya BD Sitompul Boru Simamora. Inganan Jalan Pojok Utara nomor 148G RT 04 RW 04. Wik 5 di keluarga Nyonya BM Sihombing Boru Simarmata. Inganan di Istana Gardenia Kolmas Cimahi. Wik 7 di keluarga B Hutahayan Boru Pangaribuan. Inganan Cempaka Mekar nomor 10 RT 05 RW 04 Cimareme. Wik 9 di keluarga Situa G Panjaitan Boru Nenggolan. Inganan Komplek Bumi Pakuncurakan 2 Blok A2 nomor 30 RT 01 RW 23. Wik 11 di keluarga Situa JN Panjaitan Boru Nababan. Inganan Jalan Kembang 2 nomor 7. Wik 13 di keluarga Nyonya Silituanga Boru Situngorang. Inganan Marga Asih. Poin 6 amplop iuran diakonia sosial. Di Minggu Tasadarion Minggu 15 Juni 2025 patu paut tado papungu amplop iuran diakonia sosial dalat talau manga manupaki ulaun para sirohaun ni Huriata. Tapasa mai ditiki na papungu pilihan paduahon hita tujolo. Alani tatupahi ma dibagasa dalas ni roha marharoroan sian hapor siauta. Nomor 7 dadana nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 6 Juni 2025 nasalpu di basa-basa hotuat dosa dadana bawa di keluarga ni Amatta G Lubis Boru Gultum yang beralamat di Bantar Gebang pada larang KBB masuk UI 6 Cipas doda danaki suasongoni nang natorasna. Poin ke-8 naing marbagas tik tipa paduahon
Naing Majalo pasu-pasu perbagason ma Roland Cimnei Siahan anak Niamatta Guttur Tabba Siahan tubuni inatta ade Loide Boru Panjaitan nama ringanan di kampung Rawadas nomor 15 bawah RT 02 RW 03 Pondok Kopi Duren Sawit Jakarta Timur. Ruas ni HKBP Pondok Kelapa Resort Pondok Kelapa. Dohot Orwana saudari Cati Yorlanda Boru Tapubolon. Boru ni Amatta Te Tapubolon almarhum. Tubuh ni Inatta Elida Boru Silitonga. Nama ringanan di Kampung Babakan RT 03 RW 02 Desa Ciburui Padalarang. Ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Masuk W6. Pamasuk-masukoni hari Sabtu 21 Juni 2025 di Gereja HKBP Ebenezer Resort Ebenezer Kanal Timur Jakarta Timur. Masuk pukul 00 WIB. Dapat siahon naing Marbagas tik-tik Perjolo naing Majalo pasu-pasu perbagason ma saudara Piston Martin Nababan anak Niamatta MH Justinus Nababan almarhum. Tubuh ni Inatta RER Sintaria Boru Simajutak almarhum. Nama ringanan di Babakan Cianjur RT 03 RW 10. Ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Dohot Orwana saudari Veronica Lian Oktaviani Boru Lubis. Boru Niamatta PR Pen di Lubis almarhum. Tubuh ni Inatta Kontina Manaris Boru Hutapea. Nama ringanan di Jalan Perum Penda 1 Jalan Peternakan Blok F nomor 72. Ruas ni Huria HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Masuk WIK 8. Pamasuk-masuon hari Jumat 27 Juni 2025 di Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Masuk pukul 9.00 WIB. Nomor 10 naing Marbagas tik-tik Perjolo naing Majalo pasu-pasu perbagason ma saudara Henry Mengiring Samosir ST anak Niamatta BW Samosir almarhum. Tubuh ni Inatta R Boru Pakpahan. Nama ringanan di Jalan Encep Karta Wiria nomor 10 Pitu Cimahi. Ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Masuk WIK 5. Dohot Orwana saudari Dahlia Boru Simajutak Boru Niamatta O Simajutak almarhum. Tubuh ni Inatta R Boru Merpaung. Nama ringanan di Taman Holis Indah Eptolu nomor 23. Ruas ni Huria HKBP Bandung Barat Resort Bandung Barat. Pamasuk-masuon hari Sabtu 22 Juni 2025 di Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Masuk pukul 00 WIB. Nomor 10 siada naing Marbagas tik-tik Perjolo naing Majalo pasu-pasu perbagason ma saudara Silver Kaisar Oktavianus Simajutak anak Niamatta Rukman Simajutak almarhum. Tubuh ni Inatta Gom-gom Humissa Rohana Boru Perdede. Nama ringanan di Bumi Siterup Permai Cimahi. Ruas ni Huria HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Masuk WIK 10. Dohot Orwana saudari Sriwati Gulo Boru Niamatta Agustinus Gulo almarhum. Tubuh ni Inatta Rilati Waruyu. Nama ringanan di Jalan Wedana nomor 39 RT 07 RW 01 Kelurahan Bali Master Jatinegara Jakarta Timur. Ruas ni Gereja HGKI Bekasi Timur. Pamasuk-masuon hari Sabtu 20 Juni 2025 di Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Masuk pukul 2 WIB. 12 naing Marbagas tik-tik Perjolo naing Majalo pasu-pasu perbagason ma saudari Bill Kristi Laurentius Perhusip anak Niamatta T Budi Perhusip almarhum. Tubuh ni Inatta Helmina Ria Boru Panjaitan. Nama ringanan di Tipar Timur RT 02 RW 01 nomor 40 Padalarang. Ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Cimahi. Masuk WIK 1.
dohot Orwana, saudara Nadia Agnes Septaria boru Nababan, boru Nyamata Situa Raja Lambong Nababan almarhum, tubun Inata Rumiris boru Simbolon almarhum, namaringanan di Jalan Kol Masturi nomor 74 Cimahi, ruas ni gereja HGBP Resort Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja. Pamasu-masuon hari Sabtu 5 Juli 2025 di gereja HGBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi, masuk pukul 8.30 WIB. Nomor 10 kegiatan pembelajaran Sidi Manang Parguru Malua. Bagian A, pada hari Sabtu 21 Juni 2025 geladi bersih pukul 15.00 WIB. B, pada hari Minggu 22 Juni 2024 naik Sidi dalam ibadah siang masuk pukul 10.00 WIB. 14 Kompen pelayan full timer di hari Senin 16 Juli 2025 di Patupado Kompen pelayan full timer HGBP Distrik 10 Alu Jabar Tendie namaringanan di HGBP Yogyakarta. Nani dohotan ni sude perhalado nagok tiki dohot keluarga sialani i di Padomu ma PHD Ina di hari Jumat 20 Juni 2025 masuk pukul 10.00 WIB. 15 ibadah PPD HGBP Distrik 10 Alu Jabar Tendie di Patupado PHD Persekutuan Parupuan Distrik Manang PPD HGBP Distrik 10 Alu Jabar Tendie na di Patupadi di hari Rabu tanggal 10 Juni 2025 waktu pukul 8.30 WIB sampai dengan selesai. Tempat HGBP Resort Purwakarta Jalan Veteran nomor 120 Sia Purwakarta. Kuota dari gereja kita sebanyak 20 orang. 10 ibadah doa dan pujian PGIS. Gereja kita akan mengikuti kegiatan ibadah doa dan pujian Komisi Perempuan PGIS Kota Cimahi yang diselenggarakan pada hari Senin tanggal 16 Juni 2025 waktu ibadah pukul 16.00 WIB. Tempat GKI Cimahi, alamat Jalan Pacinan nomor 32 Cimahi. 10 pendaftaran pelajar Sidi reguler tahun ajaran 2025 sampai dengan 2026 Mamuka siat tanggal sada sahat tanggal 30 Juni 2025 dibuka ma pendaftaran pelajar Sidi reguler tahun ajaran 2025-2026 turuas nana yang mendaftar asa dibuan ma surat pengantar sian Situa Wik dengan melampirkan fotokopi akte terdiri, akte kelahiran, dohot akte keluarga, kartu keluarga. 10 lalu Padidion Nabadia reguler di hari Minggu 22 Juni 2025 nanang ro di Patupa Huriata do Padidion Nabadia manang reguler turuas nanang mendaftar asa dibuan masurat pengantar sian Situa Wik dengan melampirkan akte kelahiran dohot fotokopi kartu keluarga. 10 sia sumbangan inventaris di Jalo Huriata do sumbangan sian sada NN berupa A 5 buah meja kantor, B 1 set mini sofa, C 1 kursi kantor, 2 orang tua pelajar Sidi, 6 kursi kuliah. Song ni mana masa titing di Huriata do nanang pamasan di Huriata. Shalom. Tabigima kor inahana.
Tapuji matuhata, mari demahita sian bukwede nomor 560 sada, ayat sada dohot udutna, huhut ma tapasahat pilihan sada A dohot sada B. Damin ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta yang nagabi jamita di minggu Trinitatis na tersurat di Jesayas 60 sada mamuk kami sen ayat sada satu ayat sia. Jahon matuhita songonon. Songgop do tuau todini Tuhan Jehovah. Alanong miniakan ni Jehovah au memaritahon barita nauli tu halak nadangol.
marsuru au pauliuli halak parrohana bojok, manitikon haluaon tu halak na tarhurung, doho tu halak na terrate, buhani hurungan. Maniktikon taon para siniruhaon sian Jahoba, dohot ari partubola ni debatata, mangapuli saluhut halak na marsak roha. Lau pahicator rohani halak na marsak di Sion, mangaleon tunasida tupal sikak ni sirabun, miyak las ni roha sikak ni arsak ni roha, ulos na marhadohoan, sikat ni todi na tahuton, gabi targoar na sida, haryara hatigoran, suasuanan bahen puji-pujian di Jahoba. Jadi nasida mapaulihon akka naung leleng tarulang, akka naung tartaba di Narobi, nasida muse pajong jokon dohot pay baruhon huta na tartaban, akka naung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan dor biamuna, jala akka anak ni halak sileban, pangulamuna dohot tukang porlak anggur muna. Alayang gohamu targoar akka malim ni Jahoba, parhaladu ni debatata, dohonon na tuhamu, sinamot ni akka bangso parbegu, panganon muna, jala sangapon na sida do solukon muna, sikat ni haurakan muna na sailaon, jalon mun silopit, jala ali ni haileson, marolopolop na sida, di partalian na sida, di baheni silopit do tiano na sida, di tano na sidai. Ikon maruli las ni roha sa liling ni liling na do dinasida. Ay audo Jahoba na holong roha di hatigoran, alay na magigi mida tabat-taban, pangarupaon, say lehonok kudo upanasida, di bagasan hasitongan, jala pahotok kurtunasida padan sa leleng ni leleng na. Jala tarbarita di aka bangso parbegu pinoparnasidai, jala anak nasida di tonga-tonga ni aka bangso. Sudi halak namarnida nasida, tadaon nama nasida do pinoparni na pinasupasuni Jahoba. Ido sahatna. Jala nagabe tema ni Jamita, manang topik ni Jamita, tuhita di Minggu Trinitatis, ima maniktikon taon para siniruhaon sian Jahoba, memberitakan tahun rahmat Tuhan. Buna kadongan saha porsiaon di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus di naung bongot hita na di hari Minggu dohot na di hari Seneni tu Minggu Pentakosta manang na Minggu hasasaur ni todi parbadia nuaeng masuk mahita tu sada goar ni Minggu namar goar Trinitatis manang hasi tolu sadaon di debata. Hamuna kadongan perlu do ikon mendalam taboto ahado sasitong na Trinitatis. Jala hampir tiap tahun do hita mabegi jala mangatusi taringot tu Trinitatis, ketritunggalan dari Allah. Saunari nagabe suku-sukun tu hita ala memang on sada perdebatan doon di aka ugamo di bagasan tikyon na menjuluki bahwa apakah orang Kristen itu memiliki 3 Tuhan. Lumobi akan aposo, lumobi akan remaja, jala lumobi mahita di bagasan tikyon, ikon bagas do atu sata taringot tu Trinitatisom
ala memang sangat berkembang do nang di bagasa tikyon amang dohot tamuna akainang na mga jarhon tu tonga-tongata bahwa memang di dokon nasida na tuludo debatani halak Kristen unang gabi lilu hita amang dohot tamuna kainang laho makaporsyai taringo tu laho maboto taringo tu Trinitatis memang dan bui holan cara berpikir ta mga tusiing. Gak bisa kita hanya memakai logika berpikir kita untuk memahami daripada Trinitatis ini. Dan boy hita mga tusi Trinitatison marhiti hapis tarata. Ala niyaha, ala memang Trinitatis memang dangadong tersuraton di Bibel. Luluy hamuma di Bibeli dangadong disi tersurat taringot tu Trinitatis. Alai Trinitatison sa sitong na taboto marhite hapor siyauta. Hasitolu sadaw ni debata. Dia do nadiguaran na hasitolu sadaw ni debatai. Na parjolo sahali ima debata na manopa ima na targoar di debata ama. Debata ama manang debata na manopa on manuaing natabereng di bagasan portibion. Sude na adong di tonga-tonga ni portibion nung nga tahilala jalan nung nga tabereng jalan nung nga tarasahon taringot tu natinopani debata jala didok may debata ama na mangihut mamuseng debata di bagasan tuhatta Jesus Kristus debata na paluahok kita sian hadosaon jala debatai nunga sorang nunga tubu di barani pinahan di Bethlehem nunga paluahok kita sian gonggoman di dosa marhite nata pestahon manang nata marningot hita di ari hamamate ni tuhatta Jesus Kristus jala hehe maibana di ari patuluhon jala dukehe ibana museng di ari patuluhon naik ma manang manaik ma ibana tu banua gijang jala ditaringoti jala taboto dung manaik ibana tu banua gijang saur ma toddi porbadia tu hita tu akangolu ni naporsea imana di guaranna debata di bagasan Jesus Kristus jala na mangihut mamuseng debata di bagasan toddi parbadia ima na mga puli rohata ima na pasadahon salut na akaruas di huria akaparhalado ni huria ima na mapargogoy ho kita ima na mga leon toddi laho pasadahon doho toddi laho mengumpulkan kita di bagasan huria na dihaholongi manang huria na taholongi di bagasan partikyan ima Trinitatis ima hasitolu sadaw ni debata nuaing amang doho tamu na kainang ala nunga taboto na kiningan hasitolu sadaw ni debata ikon jelas do jala ikon terang do iko terang do tuhita dan natolu debatata dan natolu pribadi debatata sadado alai tolu di bagasan ulaonna bodo naing tatu si sadado debatata alai tolu tutu ulaonna ima namanopa napaluahon dohot napasada ho kita
di bagasa tikion. Asa turpuk jamita di Jesayas 61 ayat 1 ayat siaon. Namangodolhon tuhita. Songo dia do ulaw ni todi ni Tuhani. Dinaong mabongoti hita di bagasan tikion. Ahado ulaw ni todi ni debata. Marhite nak kiningan hasi tolu sadaw ni debata. Ahado ulaw ni todi tuhita di bagasan tikion. Jala marhite turpukon neng paborhaton ni tuhata hita songon si Jesayas lao mangurupi hita. Laho paborhato kita mangurupi akadongata na di bagasan parukilon. Mangurupi akadongata na di bagasan haaciton. Mangurupi akadongata na di bagasan keterpurukan. Mangurupi akadongata na di bagasan patah semangat di bagasan tikion. Omma ulaota dung saur todi porbadia tuhita di bagasan tikion bohado aka naung majakon hasi tolu sadaun di debata songot si Jesayas maho mangurupi akadongata na marukil, mangurupi akadongata na hacitan, mangurupi akadongata na di bagasan keterpurukan, mangurupi akadongata na di bagasan patah semangat. Hamuna kadongan sa porsyaon odona tabereng sian tonga-tonga ni latar belakang ni turpukta sadarion ima di Jesayas 61 ayat 1 ayat siaon. Dumulak bangsa Israel sian habuangan Babel di tagam rohani nasidado ngolu na marhadu maun, ngolu na sejahtera, ngolu na adil, ngolu na memiliki kemakmuran. HP ternyata Daudo nanihirim ni rohani nasidai alaniaha ala memang di bagasan latar belakang di turpukon ternyata arong do di tonga-tonga ni nasidana masih urus dirina sadiri jala di bagasan di arong mamuseng akka napogos dang boy mabahen manang aha ala swada artani nasida. Songoni nang perekonomian tidak stabil, jala sukot mamuseng pembangunan ni bagas joro. Jala akamalimpe hati hai ninna di latar belakang ni turpukon, dang mangulahon tohonan na songon malim dohot denggan. Jala pangisini bangsa Israelipe di bagasan latar belakang di turpukon ternyata danga pala 100% nasida maka porsiai debata justru mereka menyembah debata sileban. Jala kondisi nasongonon betul-betul ma hati hai kondisi na golap, kondisi na frustasi, dan kondisi na patah semangat. Hinorhonido hamuna akadongan saha porsyaon di bagasan tikion Roma suarani si debata marhite Jesayas 61 ayat 1 ayat siaon asa borhatma asa ulahonot tama paluahon mamboan harapan dot haluaon tutonga-tongani portibion. Dia matugasta songon si huton Kristus hita di bagasan tikion. Kalau memang amang dan inang sudah mempercayai Kristus 100% di dalam kehidupan ini,
Apa yang harus kita lakukan? Menurut Yesaya 61 ayat 1 sampai dengan ayat sia. Na parjolo sahali ima mamaritahon barita nauli. Mamaritahon barita nauli. Ahado horoa barita nauli. Ima mabahen barita na mabahen marlas ni roha halak na asing maradopon hita. Barita nauli ima aka barita pasu-pasu. Barita nauli ima barita na mabuan dami. Barita nauli ima barita na nang sitongosota tu aka tu halak na asing asa porsea nasida. Barita nauli adalah barita naikon si sonota alaniaha ala memang utak tado marbarita nauli. Utak tado marbarita nauli jalaikon barita honot tadoi ditiki na une dohot naso une. Amang dohot tamuna kainang onma tugasta di bagasan tikyon. Jala mungkin dohono muna do atau imadah ayak kaulo ni parjamita do mabaritahon barita nauli. Daong amang inang. Dakolan tugas ni parhalado mabaritahon barita nauli. Alay dohot dohita di bagasan partikyanon mabaritahon barita nauli. Mabaritahon barita nauli. Barita damai ma tabaritahon di bagasan tikion. Barita lasni rohaima tabaritahon di bagasan partikyanon. Alaniaha ala memang di bagasan partikyanon pe masay girgir dohita jala masay sudak do tapak kilalahon di bagasan tikion molo say tatangihon aka barita nahurang di akka dongata. Masay sodap pakilalaata molo tatangihon barita ni akka dongata na hurang di bagasan pangulahon na. Amang do tamu na kainang molo songoni do pehita di bagasa tikyon berarti dang 100% do pehita majakon Jesus nagabe si palua. Alaniaha batugas tanak kiningan ima mamaritahon barita nauli. Si pata memang dohono ta karongata dangarong sikop di bagasan ulaonna. Si pata memang amang do tamunak kainang dangarong sikop hita di namarsari peon. Si pata amang do tamunak kainang dangarong sikop hita di bagasan pangulauta. Jala molotung adong akan hurang lebih di hita dan gabe si parararota manang si pararatota aka barita na hurang suman ni aka dongata tu aka jolma na asing. Justru ikon si pardame do hita. Justru ikon mabuan barita las ni roha do hita. Justru ikon mabuan barita holong ni roha do hita. Amando tamuna kainang di bagasan turpu kompe ulauta na paduahon ima pauliulihon halak na bojok roha. Menyembuhkan orang yang remuk hati. Lapatanna disi gabe mabuan harapan tu aka napata semangat. Mabuan harapan tu aka namarsak roha. Mabuan harapan tu aka na pesimis. Mabuan harapan tu aka dongat tajolma. Asa memiliki masa depan yang sangat baik. Jadi bolo didokon pauliulihon halak na bojok roha. Manang menyembuhkan orang yang remuk hati. Berarti
berarti ulau ta ima asa tabuan berita harapani tu akadongata jolma na di bagasan remuk hati manang patah semangat. Unang maadong istilah sudah jatuh ditimpa tangga pula. Ngamaruktil dongan alay dope hita mga lodjani. Dang songoni hita amang dohot tamuna akka inang. Molonung nga 100% hita si huton Kristus ikon boto otta do bahwa ula otta dang na si tujang nagadap hita di bagasan tikion alay pauliulihon halak na bojok roha asa adong harapan di tonga-tonga di nasida. Harapan itu melalui apa amang dan inang? Melalui pewartaan tentang firman Tuhan. Asa adong pakirimon na mangulu di tonga-tonga ni nasida. Jadi tui sedo hita mangalehon harapani. Ima tu akadongata na di bagasan na bojok maroha na kiningan. Hita ma dongan na makatai. Alaya pala no porlu nanang si berengota manang nasi botota di bagasa tikion ima bahwa Tuhan Yesus adalah teman bicara kita, sahabat yang terbaik bagi setiap orang yang patah semangat. Naing songoni manian ganup hita tu hakka halak na porsia. Hita halak na porsia memberikan harapan kepada saudara-saudara kita yang berada di dalam keputusasaan, yang berada di dalam padelean di bagasa tikion. Nang manian hita gabe sahabat ni nasida, teman bicara ni nasida, asa unang magopu rohani nasida. Amang do tamu na kainang, bolehkah kita menjadi teman curhat daripada saudara-saudara kita na bagupu rohana? Po itu. Alai hatani Tuhanima tapasahat tutonga-tonga ni nasida. Unang gabi mangarukari sidangolon na atong. I hope ya tok sala doho. Nga marukil dongat taing. Hape las do pehita mangarukari sidangolon na berarti kita belum bisa teman bicaranya. Boloboi hita gabe teman bicaranya, biarlah melalui firman Tuhan yang kita wartakan kepada mereka. Namangihut musing ulau namangihut ima maniktikon haluaon. Ulau tanamangihut ima maniktikon haluaon. Ala memang di bagasan haporsiota bahwa haluaon na sesungguhnya nunga dibuat Tuhata Yesus Kristus na paluaho kita sian gonggoman ni sibolis. Jadi di bagasan tikion pe diajar do tuhita asa tatik-tikon haluaoni. Gurang donang di bagasa tikion amang do tamuna kinang mangolu jolma di bagasan hagulapon. Mangolu jolma di bagasan hagulapon. Gudang dope di bagasan tikion amang do tamuna kainang mangolu di bagasan hasipelebekuon. Gudang dope amang do tamuna kainang danga pala 100% ibana persea tu debata. Gudang dope jolma di bagasan tikion mangolu di bagasan hagugoon ni portibi. Dalen go di Cimahi dangadong beyate, amen. Dangadong behita na porsia tu hagugon ni portibi kan. Semuanya sudah dicipta, semua kita sudah menjadi hidup yang baru, hidup di dalam Tuhan Yesus Kristus. Karena Yesus sudah paluaho kita sian gonggoman ni dosa.
Ulaut tanamap na mangihut ima mangapuli na marsak roha. Mangapuli na marsak roha. Anggon sa sitong nanunga taulahono natin. Ganop daw nga tana di bagasan kedukaan nunga pitrohita laho mga leon hata pangapuliyon. Nunga pitor tabuan akabarita nauli. Nunga pitrohita manikir nasida asa boha asa margogo nasida di bagasan kedukaan nai. Amang do tamuna kainang di bagasa tikyon ikon torus dohita marusaha asa menghibur dongat ta aka nagale aka namarsak aka nasomampu dirgak di bagasan tikyon asa mampu nasida maredde asa mampu nasida madalani ngoluna jala mampu mengubah arsak ni rohai gabe hagogoon di tonga-tonga ni nasida. Buama carata asa mampu akadongatai siya namarsakinan gabe boy nasida dirgak gabe boy nasida jongjong di bagasan parngulon naon botot tama bahwa ikon nagabe Kristus do nagabe o jahata Kristus do na mengubah hita Kristus do nagabe dalata asa gabe boy hita jongjong asa gabe boy hita dirgak sian aka hamaolon natadopi di bagasan partikyanon. Alani amang do tamuna aka inang nadumenggan lao patuguhorohata di bagasan tikyon ima ikon tangido hita di hatani debata. Jadilah kita menjadi pendengar yang baik. Ikon tangido hita di hatani debata. Asaboha asaboy hita mangalehon aka apulapul tudongata na marsak. Asaboy hita mangaleon penghiburan tu aka dongata na di bagasan hagaleon. Asaboy hita amang do tamuna kainang mangalehon aka hata nauli na denggan tu aka dongata na di bagasan hagaleon. Asa berpengharapan nasida. Alani amang do tamuna kainang buhado bahenota asa gabi buy hitam patupahon jala buhado bahenota asa buy hita mangulahon ulaon ni tuhata di bagasan tikyon imanakingan memberitahon barita nauli pauliulihon halak na bojok roha jala maniktikon haluaon mangapuli aka naparsak roha bohado bahenota madalani ulaonon di bagasan partikyanon naparjolo sahaling calo matot dini debata calo matot dini debata tot dini batado nagabi hagugota lau mangula akasiulauta di bagasan partikyanon tot dini debatado na mga leon hagogoon tuhita. Tot dini debatado na mga leon hapistaran tuhita. Tot dini debatado na mga leon habisukon tuhita. Tot dini debatado na mga leon panuturion tuhita. Jala memang tot dini debata dang marlimiti. Jala lehonon naduing tu akka na olu majalosa. Ala todido na songgop tu Tuhan Yesus Kristus marupahon dara pati. Molonung nga dilehon debata tu hita todini debata jalo mai alania alaikon sian
Todini debatado boy hita mangula. Molo di leo debata kepercayaan dot kesempatan tu hita laho mangulaho ni. Buha rade do hita mangula akka ulau ni debata di bagasan tikion. Buha olo do hita majako todini debata asal dimampuhon hita mengajari manuturi memperbisuki dohot memperlengkapi hita asaboy hita gabi alat ni Tuhani mabuan barita nauli tu akan napogos mangubati rohani jolma nabojok paluaw na kanatarihot jala mabahen merlas ni roha tu aka jolma na marsak jaloma todini debata jaloma todi porbadia na memampukan hita di bagasa tikyon asa maniktikon barita nauli mahita sahatu bagasan tikyon barita nauli iko si tiktikonot tadwi di bagasan tikyon alaniaha ala memang dipakai Tuhani dohita laho mabuani tu aka jolma na di bagasan hasusaan di aka jolma na bojok maroha sahatu bagasan tikyon. Katakan kepada Tuhan Yesus, pakailah aku Tuhan menjadi saluran berkat-Mu. Unang gabe taha unang gabe sia-sia hita porsea di bagasa tikyon di Tuhan Yesus HP akan naso sumanta ulahon. Alay tapangido matu Tuhan debata. Pakailah aku Tuhan menjadi saluran berkat-Mu. Asa gabe bui jolma merlas ni roha ditikki di arsak ni roha nasida gabe merlas ni roha di bagasan tikion. Amin. Martang yang mahita. Moliate maali Tuhan di pasa rohanami nung ngabe tutu ali Tuhan songgop todimi tu bagasan rohanami ganub laho pabor hato kami maniktikon taon para sini rohaun nasian hui tu aka jolma na di bagasan hasusaan tu aka jolma na di bagasan hagulapon asa di bagasan hati uron nasida madalani ngoluna asa di bagasan lasni roha nasida laho madalani ngoluna. Tuhan Jahuba debata amanami di bagasa tikyon pakke mahami saluhutna laho maniktikoni asa gabe anak haposammu hami di tonga-tonga ni portivion jala pasiring siak kami ale Tuhan aka toddi nahodar aka toddi naso di halomohon roham jala toddi pardami hami toddi holong hami jala pamian mahami di bagasan ni asa tung margugo hami maniktikon taon para sinirohanmu di tonga-tonga ni portivion. Moliate mali Tuhan di bagasa tikyo di basa-basa hoko sadada danak bawa di keluarga ni amaglubis inang boru gultum. Moliate maali Tuhan di bagasa tikyon di palumehoko tutonga-tonga ni nasida danaki gabe danak nabur jumai di tonga-tonga ni nasida di tonga-tonga nami lumobi di tonga-tonga nabadiai jala pargugoy ma keluarga lahu mangurus poso-posoi asa gabe bertumbuh poso-posoi secara fisik do denggan jala bertumbuh di bagasan haporsiaun songoni male Tuhan yaka ruas ni huriam nanaing majalo pasu-pasu perbagasan rolan siahaan dohot keti Yorlanda boru tapubolon songoni museng si piston Martin nababan dohot Peronika lian boru lubis
Songoni museng si Henry mangiring Samosir, dohot Dahlia boru Simanjuntak. Songoni museng si Kaisar Octavianus Simanjuntak, dohot Sriwati boru Gulo. Songoni museng ale Tuhan Bill Christie Laurentius Parhusit, dohot Nadia Agnes Septaria boru Nababan. Diaka anak dohot boru ni Huriam, nanaeng majalo pasu-pasu parbagasan. Sayhoma ale Tuhan na jongjong di tonga-tonga ni Nasida. Aka persiapan na pinatupan ni Nasida mulai sian Huria sahatu aka ulaon paradaton pe. Sayhoma na jongjong ale Tuhan. Alay na lobi do pe si Pangidon nami aka boru dohot anak di Huriami neng marsakap mardongan saripe gabe ripe sitiruon ma Nasida di jolonami lumobi nang di adupanmu nabadiay. Aka kegiatan-kegiatan na berlangsung di bagasan minggu-mingguon ali Tuhan tu bagasa tanganmu mau pasatami saluhut na asahoma na mga ramoti dohot na mamasu-masui saluhut na. Songonima ali Tuhan akapelean na kupasatami tuho di bagasan minggu-mingguon sayhoma na mamasu-masui saluhut na jalaleon si marlopi gadda akapasu-pasumi tuhami jalaboy tutu tarpasu-pasu nang akaulaw nami nang ngulu nami tu jeloan ni Arion. Secara khusus ali Tuhan akaruas di Huriam na marsahit ima opu tamaro boru silitonga nyonya si tua M Gultom boru manik di rumah sakit Santosa opu Gwen Pasaribu opu Tio boru Manalu nyonya si Matupang opu Deo boru ipana Jessica ipana Joyce Panjaitan di rumah sakit Boromeus ali Tuhan asiroham tuaka ruas di Huriam na marsahit di bagasan Tikyon homa ali Tuhan na mangapu na mangalehon hahipason ni pamatang tutonga-tonga ni Nasida pamalum ali Tuhan parsahiton ni Nasida asatung boy ali Tuhan malum jala mulak Nasida siya rumah sakit jala rap museng marsaur dotami di bagasan Tikyon. Akar ruas di Huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguan adong 27 halak ale Tuhan songoni nang aka ruas na marulang tahun pernikahan adong 7 kakak ale Tuhan sayhoma na manabay gajang ni umur tu akar ruas di Huriam na marulang tahun di bagasan Tikyon jalahoma ale Tuhan na mga leho las ni roha di Nasida songoni nang damem na sumurungi tu aka keluarga na marulang tahun pernikahan di bagasan minggu-mingguon jala tu aka ruas ni Huriam na marulang tahun pernikahan dang di leokodope aka las ni roha tu Nasida sayhoma na manabay ali Tuhan asa tung sikop parumatanggaon ni ruas ni Huriam di bagasa Tikyon. Songoni mali Tuhan nang aka ruas ni Huriam di bagasa Tikyon na mungkin adong nasusa ali Tuhan susa di bagasa pikiran ni Nasida jala dang adong pangalualuan ni Nasida alani mangalualo mahami tu adopanmu na badiai satu koma na mga lehon akahagogo untuk akaruas di Huriam na di bagasan hasusaan di bagasan Tikyon. Songoni ali Tuhan aka ulaw ni ruas di Huriam na mungkin hurang di bagasan pangomoan apala di bagasan Tikyon say martaba-taba maali Tuhan aka pangomoan ni ruas di Huriam tu ari-ari na nengro alahodo nagabi haposan nami dangadong marguru tu gogo-gogo ni Portibio kami alay marguru tu hodo hami ali Tuhan asa
boy ale Tuhan mangomohami di aka ulaw nami. Masay gudang do pinian ale Tuhan nanang si Panginoon nami tuho lumobi akayan ako nami nang tikinan yan Tuhan nang nanang marumah tangga alay dang dope ali Tuhan dilehok ko siroka nito dina pos dorohanami ali Tuhan dang adong nasotar patu paho alana dihatam na badi mandokon indah pada waktunya disalani do ali Tuhan papos rohani akan tua-tua nami ali Tuhan bahwa hodo nagabi pakirimonna hodo nagabi haposana hodo nagabi haporusonna bahwa ditikina marumah tangga do musing akageleng ni nasida tu joloan ni arion songoni mana makiri pami di aka pinopar ali Tuhan dung marumah tangga aka yanakon nami alay dang dope dililiti adorra nasida pos dorohanami ali Tuhan nalehonom muburi ditikina ala memang di dokodo di bagasan hatam nabadiai indah pada waktu na papos rohani akan keluarga ali Tuhan naso dililiti adorra dope nasida jala margogo nasida jala semar pakiriman na mangulu manasida tu joloan ni arion asi roham ali Tuhan sejalo matangyang do kelek-kelek nami di bagasa Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Marede mahita sian buku ede 116 ayat sada Roma hita tujolo laho pasahaton iuran des hata dohot pelean na paduahon tu kantor pusat HKBP. Marede mahita. Iban pa
Tuto dimi Tuhan, uleho diriku, Sanyo mahiraja, Sanyo pabakakon, ibadah hutangihon, jojong bahita sa luhod na. Tumulong parto Deo, maraming pujian, otoning marmaria, sayo mapajaki. Tatanya kun mapeliata, ali de bata manami na di banua gicang hodo hararuan ni saluhut silolo na denggan do na sauli basa na mauliutus. Upasa tami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di julom pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasya kami pilihanon. Pati buluh na rajon mo di tunga-tunga ni huriam do di portibion. Buhay maruhan nami marhitay titodim, asalam tadahami gurang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliyate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua gicang sa pidorbadi amaguarmu. Say Roma harajonmu. Say South Maloma ni Roham di banutongon so na di banua gicang. Leon matuami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami sunggup panisa nami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Una kami tu gitu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana medaho didepakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu, horas ma dihita saluna.